A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux Yosepv nyei maengc. Ninh nyei maengc za'gengh maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Ih zanc ninh yiem ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv taanx, douh taanx. Janx-Kaeqv gorngv ท่าน. ท่าน se benx douh taanx, fai mbuo gorngv taanx wuov. Taanx se mbuo longc zaangh buov daaih, mv baac buov maiv gaengh nzengc. Ninh se jieqv nyei dorh daaih buov douz. Buov douz daaih duqv taanx siqv nyei liuz aeqv, mbuo dorh daaih ziqv ga'naaiv, ziqv orv, ziqv mbiauz lo haaix duqv nyei wuov nyungc wuov orqc. Maaih deix mienh longc zaangh zouv hnaangx, maaih deix mienh longc taanx. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh, da'baav mienh buov taanx daaih maaic. Naaiv mbuo gorngv taanx, Janx-Kaeqv gorngv ท่าน oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux dongh ninh nyei gorx mbuo aengx daaux nqaang nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung, weic oix zuqc aengx maaiz nzunc mbiauh nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh jienv zingh nyeic, dorh jienv wuov zinh ndaangc daaih maaiz mbiauh nyei nyaanh, dorh jienv daaih bun Yosepv. Ninh mbuo daaih taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh Yosepv, buatc Yosepv nyei ziangh hoc, ninh mbuo puoqv taux ndau mingh baaix Yosepv. Yosepv buatc ninh mbuo ziouc naaic gaax, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv meih mbuo nyei die gox haic aqv. Ninh corc se yiem nyei fai? Ninh yiem longx nyei fai? Ninh mbuo dau, Meih nyei bou, yie mbuo nyei die, yiem longx nyei. Liuz aengx gorngv baac ziouc aengx ndoqv njiec baaix nzunc Yosepv. Yosepv ziouc buatc dongh wuov caux ninh juangc maang wuov dauh youz, Mben^yaa^min. Ninh ziouc naaic, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv mbuox yie wuov dauh youz-laai, dongh naaiv dauh saah? Dorn aac, tov Tin-Hungh ceix en bun meih oc. Gorngv baac Yosepv haiz nyienz wuom-mueic mv jienv, ninh haiz hnyouv mun, ninh ziouc bieqc biauv gen mingh nyiemv. Nyiemv ziangx nzaaux liuz hmien ninh aengx cuotv daaih, nyienz jienv wuom-mueic liuz aengx heuc ninh nyei bou mbenc hnaangx. Bou weic Yosepv mbuo ganh mbenc, mbenc norm dieh. Wuov deix muoz-doic ganh aengx mbenc norm dieh. Caux Yosepv nyanc hnaangx wuov deix I^yipv Mienh aengx mbenc ganh norm dieh. Weic zuqc Yosepv se benx Hipv^lu Mienh. Hipv^lu Mienh caux I^yipv Mienh mv juangc dieh nyanc hnaangx. Yosepv bun ninh nyei muoz-doic zueiz jienv dieh mbaih jienv, yiem hlo mbaih mingh taux faix, yietc zungv huin daaih ninh wuov bung. Ninh mbuo ganh nyei muoz-doic hnamv mengh baeqc weic haaix diuc hnangv jangx hiuv duqv ninh mbuo nyei muoz-doic gorngv haaix dauh zoux gorx, haaix dauh zoux youz nyei nor mbaih jienv daaih. Mv baac ninh mbuo mv ko lo laanh mangc laanh. Ninh mbuo nyanc ga'naaiv nyei ziangh hoc, bou yiem Yosepv nyei dieh zorqv daaih bun ninh mbuo nyanc. Mv baac Mben^yaa^min nyei ninh duqv biaa gouv. Ninh mbuo yiem wuov nyanc hnaangx. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux naaiv orqc. Liuz ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux mangc gaax Yosepv nyei za'eix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor daav haaix nyungc za'eix cingx daaih haih duqv buatc ninh nyei die. Yosepv paaiv ninh ganh nyei biauv nyei domh bou dorh mbiauh dapv jienv wuov ninh nyei gorx nyei mbuoqc. Ninh gorngv heuc dapv gaux dauh dauh mienh haih dorh duqv nyei, dapv gaux ninh mbuo dorh. Aengx zorqv gorqv-mienh maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv jienv ninh mbuo nyei mbuoqc nzuih. Aengx zorqv yie nyei ndo waav nyaanh zaanv dapv jienv dongh waav youh-laai wuov dauh nyei mbuoqc nzuih. Ninh nyei bou ziouc ei jienv zoux. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh mbiouh mbiouh njang, domh bou ziouc fungx ninh mbuo caux ninh mbuo nyei lorh yietc zungv cuotv jauv mingh. Cuotv zic zingh mingh maiv nangc go, mv gaengh lauh, Yosepv ziouc gorngv mbuox ninh nyei domh bou, Gaanv mingh zunc wuov deix mienh. Zunc zaaic nor, meih oix zuqc naaic gaax ninh mbuo, Yie mbuo zoux longx bun meih mbuo, weic haaix diuc meih mbuo zoux waaic bun yie mbuo? Meih mbuo weic haaix diuc nimc yie nyei ziouv nyei nyaanh zaanv mingh? Naaiv norm zaanv ninh longc hopv yaac longc naaic zinh hoz. Meih mbuo za'gengh zoux dorngc ndo haic aqv. Wuov dauh bou za'gengh mingh zunc aqv. Zunc zaaic ninh ziouc ei jienv Yosepv nyei waac gorngv. Mv baac wuov deix muoz-doic gorngv, Domh gorx aac, meih zoux haaix nyungc hnangv nor gorngv? Yie mbuo zungv maiv hnamv taux niaa. Yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux? Yie mbuo mv hnamv taux gorngv oix nimc ga'naaiv. Mangc gaax, zinh ndaangc yie mbuo maaiz nyei mbiauh daauh nzunc nyei nyaanh wuov, yie mbuo zungv aengx dorh jienv daaih tuix bun meih mbuo. Yiem ndongc naaiv go yie mbuo zungv haih bienh jienv daaih bun mbuo nyei. Weic haaix diuc yie mbuo hnangv deix nor haih hnamv taux nimc meih nyei ziouv nyei jiem nyaanh? Se gorngv meih mbienv meih lorz buatc jiem nyaanh yiem haaix dauh wuov nor, bun wuov dauh zuqc daic aqv. Zengc njiec wuov deix laengz zoux meih nyei nouh. Naaiv ninh mbuo hnangv nor gorngv se weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv sic. Ninh mbuo funx gorngv mbuo mv duqv zoux, laengz haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc yaac gorngv duqv nyei. Ninh ziouc laengz duqv hniev nyei oc gorngv, se gorngv mbuonx dauh bou gorngv, Meih lorz buatc wuov norm nyaanh zaanv yiem haaix dauh nyei mbuoqc, bun wuov dauh oix zuqc daic. Liuz yie mbuo dongh waac mv nimc wuov deix mienh, yie mbuo zungv laengz tengx mbuo zoux nouh nyei. Mv baac bou gorngv, Horpc nyei, ei meih mbuo gorngv nyei waac zoux aqv. Mv baac lorz buatc yiem haaix dauh nyei mbuoqc, wuov dauh ganh oix zuqc zoux nouh, zengc njiec wuov deix mv dorngc haaix nyungc ga'naaiv, gunv nzuonx biauv duqv. Ninh mbuo yietc zungv muoz-doic ziouc siepv nyei bouh ninh mbuo ganh nyei mbuoqc njiec daaih don jienv wuov koi daaih mangc aqv. Bou ziouc sou ninh mbuo, jiez gorn yiem hlo nyei domh gorx sou jienv mingh, sou taux faix wuov dauh Youh-Lai, Mben^yaa^min nyei mbuoqc, ziouc sou cuotv wuov norm zaanv daaih. Wuov deix muoz-doic yietc zungv ziouc nzauh haic, ziouc haeqv gau ninh mbuo mv fiungc aqv. Ninh mbuo ganh betv ninh mbuo ganh nyei lui, mv haih fungc zoux, aengx bouh ninh mbuo nyei mbuoqc faaux bun lorh tor jienv aengx daaux nqaang nzuonx wuov I^yipv Deic-Bung mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh oix daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo longc qaqv nyei tov ninh die, gorngv tov bun ninh mbuo dorh ninh nyei Youh-Lai, Mben^yaa^min daaih. Maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nor, ninh mbuo laengz ndaam-dorng. Hnangv haaix nor yaac baac ninh dorh jienv mingh, ninh aengx dorh jienv daaih. Ninh oix dorh ninh nyei Youh-Lai nzuonx taux ninh die wuov. Ninh laengz waac, ninh laengz nzengc. Mv baac ih zanc taux ziangh hoc, yiem mv norm nyaanh zaanv hei mingh yiem ninh nyei Youh-Lai nyei mbuoqc nzuih, zoux bun ninh mbuo za'gengh nzauh, zoux bun ninh mbuo za'gengh kouv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, nzuonx yaac mv haih nzuonx aqv. Oix zuqc aengx daaux nqaang mingh nzuonx wuov zingh, weic zuqc ninh mbuo sou cuotv daaih gorngv, mv norm nyaanh zaanv mingh yiem zuqc Mben^yaa^min nyei mbuoqc. Yu^ndaa caux ninh nyei muoz-doic mv fungc zoux mingh taux Yosepv nyei biauv wuov zanc, Yosepv za'gengh se yiem jienv wuov nyei. Ninh mbuo aengx taux wuov mingh ziouc aengx mbaapv njiec ga'ndiev ndau mingh baaix Yosepv. Yosepv gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo zoux cuotv haaix nyungc ga'naaiv sic daaih? Mbuo mv hiuv duqv gorngv yie se haih samx duqv cuotv mienh, haih mangc duqv sic cuotv fai? Mbuo zorqv nyei ga'naaiv mingh. Yu^ndaa gorngv, Mv haih haaix dauh nor zoux aqv. Yie mbuo mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Ih zanc mangc gaax, Tin-Hungh wetv cuotv nzengc yie mbuo zoux dorngc nyei sic. Ih zanc maiv zeiz gorngv kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh zoux meih nyei nouh hnangv. Liemh yie mbuo yietc zungv yaac benx meih nyei nouh aqv. Yosepv gorngv, Mv zeiz hnangv naaic lorqc. Kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh oix zuqc zoux yie nyei nouh hnangv. Zengc wuov deix gunv baengh orn nyei nzuonx meih mbuo nyei die wuov. Yosepv ninh hnamv ninh nyei youz. Mbuo mangc gaax nyanc hnaangx, ninh duqv lai duqv orv gauh camv ninh nyei gorx mbuo biaa gouv. Ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor liouh ninh nyei muoz-doic. Weic naaiv ninh oix zorqv ninh wuov dauh youz njiec daaih caux ninh yiem naaiv, weic baeng jienv bun ninh nyei gorx mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang daaih lorz ninh. Ninh oix buangh ninh nyei die, mv baac ninh mv haih haaix dauh nor zoux. Ninh oix zuqc longc naaiv nyungc za'eix. Ninh nyei gorx mbuo yaac mv hiuv nzauh, gamh nziex, yaac jangx taux ninh die gorngv nyei waac. Gorngv se gorngv ninh mbuo nzuonx mingh, wuov dauh youz mv duqv gan jienv nzuonx nor, aav dangh ninh die laaix nzauh camv jiex ndaangc zungv haih daic maengc nyei mv bei. Mv baac ih zanc ninh mbuo buangh jienv nyungc sic, ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh nzauh, mba'nziu hnangv mbuo mienh gorngv mbokc mbokc nyei, za'gengh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Yu^ndaa mingh fatv deix caux Yosepv gorngv, Yie nyei ziouv aac, yie tov caux meih gorngv joux hnangv, tov meih duqv gaengh qiex jiez oc. Yie hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnangv aav lamh deix ndongc wuov Faalo hlo, yietc zungv guoqv cuotv liuz domh hungh se benx meih hlo jiex wuov dauh aqv. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv mbuox jiex meih gorngv, yie mbuo corc maaih die nyei, yie mbuo yaac maaih dauh youz. Meih naaic yie nyei ziangh hoc yie hnangv nor gorngv mbuox meih, yie nyei die maaih nyei mv baac gox haic aqv. Youz yaac maaih nyei, die zungv gox haic, cingx daaih duqv naaiv dauh dorn-laai daaih. Naaiv dauh dorn se benx yie die hnamv haic nyei fu'jueiv. Wuov dauh dorn nyei gorx daic mi'aqv. Ninh mbuo i muoz juangc maa, mv baac ih zanc kungx maaih naaiv dauh hnangv. Ninh nyei die za'gengh hnamv haic ninh. Hnangv nor gorngv mbuox Yosepv, Meih heuc yie mbuo meih nyei bou dorh ninh daaih naaiv bun meih mangc. Yie mbuo mbuox meih, yie mbuo nyei ziouv, wuov dauh dorn leih maiv duqv ninh nyei die. Se gorngv haaix zanc leih ninh nyei die nor, ninh nyei die haih daic nyei. Naaiv bun cing gorngv za'gengh hnamv dingc. Dorn-faix leih maiv duqv yietc dangh ninh nyei die. Se gorngv haaix zanc leih nor, ninh nyei die ziouc haaix jangx haih dangx qiex nyei wuov nyungc. Za'gengh ndongc naaic nyei hnamv. Mv baac meih mbuox yie gorngv, oix zuqc dorh ninh daaih naaiv. Se gorngv mv dorh daaih, yie mbuo mv haih duqv buatc meih nyei hmien. Yie mbuo ziouc dorh ninh daaih bun meih mangc. Mv baac ih zanc meih hnangv nor kangh jienv mv bun nyei youz caux yie mbuo nzuonx, nyungc yie mbuo hnangv daaih nor haih nzuonx mingh buangh nyei die? Nyei die gorngv, se gorngv mv dauh dorn benx haaix nyungc mingh nor, ninh nyei die zungv haih daic ndaangc nyei, fai yietc jauv mingh aqv. Ninh nyei die yaac gorngv, Laasen yungz duqv i dauh dorn bun yie hnangv. Maaih dauh zungv leih yie mingh mi'aqv, ga'naaiv betv mi'aqv. Ih zanc se gorngv aengx dauh dorn yaac mv yiem nor, nyei die hnangv deix nor haih maaih maengc ziangh mingh wuov douc aqv. Dongh mv deix sic, dongh mv deix jauv naaiv za'gengh haih hoic zuqc nyei die nzauh taux daic nyei. Yu^ndaa za'gengh longc qaqv nyei caux Yosepv gorngv taux mv deix jauv. Se gorngv yie nzuonx mingh, nyei die wuov yaac mv maaih dauh Youh-Lai gan jienv yie nzuonx. Yie nyei die buatc nyei youz mv gan jienv yie nzuonx nor, ninh ziouc daic aqv. Weic zuqc naaiv dauh dorn zoux nyei die nyei mba'nziu gorn. Weic naaiv yie haih hoic nyei die nqorngv-baeqc, mienh gox mienh nzauh taux daic. Ih zanc yie tov longc yie nyei maengc zoux ndau-dauh. Nyungc-nyungc yie ganh laengz ndaam nzengc. Mbuox yie nyei die dongh waac, yie nyei Youh-Lai dorh daaih wuov nor, yie oix zuqc dorh ninh nzuonx mingh. Mv baac yie ganh laengz yiem naaiv. Yie laengz div nyei youz. Yie maiv haih diev jienv nzuonx mingh buatc nyei die hnangv nor nzauh taux daic. Ninh hnangv nor gorngv taux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, dangh mbuo muangx dangh nzung. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei hiuv dauh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Yosepv caux jienv ninh nyei gorx. Ninh nyei die za'gengh hnamv haic ninh dauh dorn-laai, dongh zinh ndaangc ninh haiz gorngv Yosepv se nziex zuqc ga'naaiv ngaatc mi'aqv. Ninh aengx mangc wuov ninh tengx lunh daaih wuov deix lui, ninh buatc maaih nziaamv guoqv buangv nzengc. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei mba'nziu za'gengh yuqc nzengc. Norm ziangh hoc ninh hnamv daaih, ninh yietc liuz yietc seix mv haih duqv buatc ninh dauh dorn. Mv baac corc se aengx maaih dauh faix nyei wuov dauh, dongh dorn-laai wuov dauh corc se yiem. Ninh za'gengh hnamv haic dauh dorn. Ninh nyei dorn-hlo mbuo yaac gorngv, ninh nyei die hnamv haic dauh dorn. Se gorngv mv buatc dauh dorn gan jienv ninh mbuo nzuonx nor, ninh die haih dangx qiex nyei, haih daic nyei. Ninh hnamv se gorngv daan laaix gorngv benx dorn-laai. Ninh hnamv se weic zuqc Yosepv caux Mben^yaa^min benx Laasen nyei dorn. Zinh ndaangc jiez gorn dongh ninh oix longc auv nyei ziangh hoc, ninh daaih hnamv Laasen. Ninh oix longc Laasen mv baac mv gaengh duqv longc aqv. Ninh oix zuqc longc Laasen nyei dorc ndaangc. Dongh naaiv nyungc hnamv ninh corc se maaih. Taux ih zanc ninh yaac hnamv. Mv gunv Laasen daic mi'aqv, Laasen yungz nyei buonc fu'jueiv maaih i dauh dorn hnangv. Ninh ziang naaic zorqv mv deix i dauh dorn daaih div ninh nyei auv hnamv. Weic naaiv ninh cingx daaih hnamv haic. Zinh ndaangc Yosepv corc yiem biauv nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv taux ninh hnamv Yosepv haic. Hnamv daaih liuz aengx lunh siang-lui bun ninh dorn zuqv. Weic naaiv ninh nyei dorn hlo wuov deix cingx daaih hanc, cingx daaih mueic jieqv haic Yosepv, lorz za'eix, daav za'eix daaih hoic ninh. Ih zanc zengc naaiv nduqc dauh dorn-laai, hlo nyei ninh yaac hnamv nyei, mv baac Ging-Sou gorngv taux ninh za'gengh gauh hietv hnyouv, gauh fapv mba'nziu jiex se dongh wuov dauh dorn. Weic naaiv ninh nyei gorx cingx daaih oix zuqc zungx jienv daamv caux Yosepv gorngv, Yie nyei die za'gengh haih daic nyei, da'faanh mv duqv buatc yie dauh Yiuh-Lai gan jienv nzuonx. Weic naaiv meih oix dingc haaix nyungc zuiz, meih qiemx zuqc nouh, meih oix bun yie mbuo jaauv haaix nyungc yaac baac, yie laengz tengx zoux div, liuz aeqv, bun nyei youz nzuonx duqv. Ninh gorngv naaiv dauh dorn se benx nyei die nyei mba'nziu-gorn. Mienh muoz-doic aac, mba'nziu-gorn se oix zuqc caux mbuo yiem. Mba'nziu-gorn se kuatv mv duqv, muonv mv duqv. Da'faanh mba'nziu-gorn mv yiem, wuov laanh mienh yaac maiv haih ziangh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv taux Yaakopv hnamv haic ninh dauh dorn. Mv baac mbuo mangc gaax, jiex daaih nyei sic maaih ziex nyungc sic la'nyauv nyei gan jienv daaih, bun cing gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc dauh dauh zungv oix zuqc buangh. Dauh dauh zungv oix zuqc hiuv taux mbuo qiemx zuqc buangh, mbuo qiemx zuqc hiuv nyei jauv. Zoux gorx nyei mienh, zoux dorc nyei mienh, mbuo maaih yietc nyungc gong mbuo oix zuqc beu mbuo ganh nyei youz, mbuo ganh nyei nziex, mbuo ganh nyei muoc, mbuo ganh nyei nauz. Yu^ndaa ninh za'gengh jangx taux ninh nyei die. Nzauh heix dangh ninh nyei die benx haaix nyungc ga'naaiv, ninh cingx daaih oix zuqc tengx Yosepv longc qaqv nyei tov. Ninh mbuo daaih taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo baaix, baaix nzunc aengx baaix nzunc. Baaix Yosepv, bun Yosepv haaix jangx benx ninh mbuo nyei ziouv. Ninh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc ninh mbuo kungx gorngv, Yie nyei ziouv, yie laengz yiem naaiv zoux meih nyei nouh. Zengc wuov deix, tov meih bungx ninh mbuo nzuonx aqv. Mv baac Yosepv nyei waac ninh gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Kungx zaanv yiem mbuoqc wuov dauh oix zuqc zoux yie nyei bou hnangv. Zengc njiec wuov deix nzuonx biauv aqv. Yosepv baac baac zoux, baac baac mbuox ninh nyei domh baeng, domh bou wuov dauh gorngv, Meih zorqv nyei nyaanh zaanv dapv jienv Mben^yaa^min nyei mbuoqc nzuih oc. Weic zuqc ninh oix liouh ninh nyei Yiuh-Lai caux ninh yiem. Ninh oix goux, ninh oix mangc, ninh oix yiem nitv fatv. Mv baac ninh gorx mbuo mv hiuv, za'gengh haeqv ninh mbuo gamh nziex. Ninh nyei gorx mbuo gamh nziex se weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo zoux dorngc jiex sic. Mbuo mienh naaic da'faanh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo maaih diqv dien gorn, maaih diqv dien ndoqv liuz nor, siang-sic cuotv daaih gauh haeqv duqv mbuo siang haic. Zinh ndaangc dongh wuov ninh mbuo oix caa jienv ninh youz daix guangc, caa jienv dauh Yosepv daix guangc nyei ziangh hoc, maaih dauh gorngv maiv dungx daix, mbuo zorqv ninh daaih dapv bieqc naaiv wuom-kuotv gu'nyuoz mingh duqv. Mv baac maaih deix aengx hnamv taux ninh mbuo buatc saeng-eix mienh jiex jauv, ninh mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo ziouc wuov bun ninh daic fai daix guangc mingh, zoux mv cuotv haaix nyungc, mbuo oix zuqc maaic nyaanh, mbuo cingx daaih duqv deix nyaanh daaih. Liuz nqa'haav ninh mbuo za'gengh zorqv Yosepv maaic bun zoux saeng-eix nyei mienh mi'aqv. Ih zanc dongh naaiv nyungc zuiz, dongh naaiv nyungc dorngc nyei jauv, haaix jangx gox jienv ninh mbuo nyei hnyouv, gox jienv ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh nyei die zuqc ninh mbuo nduov liuz, ninh mv hiuv aqv. Mv baac ih zanc ninh mbuo corc haiz ninh mbuo dorngc nyei dorngx corc se yiem jienv. Dongh mbuo dorngc nyei wuov norm zuiz, dongh naaic norm naanx, haaix zanc yaac haih gox jienv mbuo yiem. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv, oix zuqc daaih taux mienh nyei deic-bung, daaih naaiv maaiz mbiauh nyanc. Mbuo aengx daaih buangh mv deix domh sic. Yosepv wuov dauh ninh mbuo laengz maaic. Taux Mben^yaa^min wuov dauh ninh mbuo buatc liuz aqv, gorngv ninh nyei die ndongc haaix nzauh. Zinh ndaangc Yosepv mv yiem nyei ziangh hoc, ninh die zungv nzauh ziex laaic lauh. Mienh orn hnyouv, mienh daaih caux ninh nziaauc. Ninh nyei sieqv, ninh nyei dorn yietc zungv daaih mbuox ninh gorngv, mv zuqc nzauh jiex ndaangc, mv zuqc nzauh aqv. Ninh se gorngv heuc wuov deix mv zuqc gorngv, yie oix zuqc nzauh, yie oix zuqc nyiemv taux yie aengx nzuonx mingh caux jienv nyei dorn yietc jauv daic aqv. Ninh nzauh duqv ndongc naaic. Ih zanc ninh mbuo mv aengx oix zoux dorngc aqv. Ninh mbuo maiv oix zoux dorngc da'nyeic nzunc. Se gorngv dorh Mben^yaa^min daaih taux daaih za'gengh oix zuqc kangh jienv, maiv haih dorh nzuonx nor, mv nzunc za'gengh mv zengc yietc dauh aqv. Laasen nyei fu'jueiv nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Ninh nyei die hnamv nyei fu'jueiv buonc za'gengh nzengc mi'aqv. Hnangv deix nor zoux. Weic zuqc ninh die gorngv, Laasen yungz bun yie nduqc i dauh dorn hnangv. Ninh nyei gorx zungv zuqc ga'naaiv betv mi'aqv. Ih zanc zengc ninh nyei youz mbuo aengx oix gorngv dorh ninh mingh, dorngx meih mbuo cutv yie nyei mba'nziu gorn dorh jienv mingh. Se gorngv mingh liuz ndaamv-jauv buangh haaix nyungc sic ni? Fai mingh gau mv haih duqv nzuonx ni? Yie hnangv deix nor aengx haih ziangh mingh wuov douc aqv. Naaiv se Yaakopv nyei hnyouv. Ninh hnamv nyei fu'jueiv nzauh heix aav dangh mv haih caux ninh yiem. Mv baac ninh nyei gorx mbuo lomh nzoih tengx jienv gorngv, tengx jienv kuinx gau ninh diex. Ninh diex laengz bun ninh nyei dorn faix jiex wuov dauh gan jienv ninh gorx mbuo mingh. Ih zanc mingh gau taux ziangh hoc nzuonx aqv. Yosepv yaac mv bun nzuonx. Mv bun nzuonx yaac mv maaih haaix nyungc waac, mv maaih haaix nyungc sic haih daaih zorv fai haih daaih korv zuqc ninh mbuo. Ninh ziouc baac baac heuc ninh nyei bou zorqv ninh nyei nyaanh zaanv dapv jienv Mben^yaa^min nyei mbuoqc. Mv nzunc ninh baac baac zoux se weic liouh Mben^yaa^min wuov dauh hnangv, ganh dauh se nzuonx ndaangc aqv. Se gorngv liouh duqv Mben^yaa^min njiec nor, ninh aengx haih gauh duqv buatc ninh nyei die. Zinh ndaangc zorqv hlo wuov deix, norm nziex haih duqv faix wuov dauh daaih. Ih zanc ninh zorqv faix wuov dauh kangh jienv, weic ninh haih aengx duqv buatc ninh nyei die. Naaiv se benx Yosepv daav za'eix koi jauv lorz ninh nyei die. Dongh naaiv dauh fu'jueiv dongh waac, zinh ndaangc ninh nyei die hnamv, ninh die a'hneiv wuov dauh dorn. Ih zanc ninh zoux cuotv ziex nyungc banh zeic. Ninh zoux cuotv nyei banh zeic ninh gorngv naaiv Tin-Hungh bun ninh. Tin-Hungh bun ninh daaih, ninh gorngv haaix nyungc yaac baac, ninh gorngv Tin-Hungh ganh zoux. Kungx maaih Ziouv ganh hnangv haih porv mbeix. Kungx maaih Ziouv ganh hnangv haih zoux mv deix sic. Naaiv se Tin-Hungh biux mengh bun Faalo Hungh duqv buatc gorngv oix zuqc liuc leiz jaa-ndaangc mbenc ziangx nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac yietc zungv guei Ziouv nzengc. Ninh mv gorngv taux ninh ganh guai, ninh ganh maaih banh zeic, ninh nyei maengc ndongc haaix nyei longx. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo buangh zuqc muoz-doic zoux bun mbuo mun nyei, mbuo la'kuqv nyei fai mv la'kuqv? Mbuo haiz jangx jienv nyei fai hnangv haaix nor jangx? Mbuo nyei hnyouv jangx zuqc nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv deix nor? Mbuo za'gengh se maaih hnamv muoz-doic wuov diuc nyei hnyouv nyei fai? Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, yaac bun meih mbuo duqv Ziouv nyei njien-youh. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Nzengc maengc hnyouv zoux Ziouv nyei bou. Yie yiem naaiv zuov jienv Ziouv nyei mbuox. Haaix mbungv janx jauv yie oix zuqc mingh. Mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih eix Ziouv benx bun yie nyei buoz. Cong-mengh maaih qaqv hanc maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv buoz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.